pastuszka, spotkała ją pewna kumoszka. Co widzę, wątróbka, ozorek, ja do ust tych rzeczy nie biorę. Kura na to kukudak, a ja owszem, a ja tak. Kura na to kukudak, a ja owszem, a ja tak. No co też paniusia powiada, a taka na przykład rolada, toż nie ma w niej nic oprócz sadła, już ja bym rolady nie jadła. Kura na to kukudak, a ja owszem, a ja tak. Kura na to kukudak, a ja owszem, a ja tak. Lub weźmy powiedzmy makaron, czy gulasz, czy rybę na szaro, czy jakieś tam plaki z olejem. O nie, takich potraw ja nie jem. Kura na to kukudak, a ja owszem, a ja tak. Kura na to kukudak, a ja owszem, a ja tak. Są ludzie, paniusiu kochana, co jajka już jedzą od rana. Nie dla mnie są takie rozkosze, bo ja jajek po prostu nie znoszę. Kura na to kukudak, a ja owszem, a ja tak. Kura na to kukudak, a ja owszem,